Upernaa manna qinersinissaq. Aprilip 17-ianni 24-niluunniit qinersisussanngorpugut. Tamannalu peqqutigalugu Inatsisartuni upernaamut ataatsimiinnermi oqaluuserineqartussaagaluartut soorlu aalisarnermut inatsisissaq taasissutigineqartussaajunnaarpoq. Aammali Naalakkersuisut sulinerminni piginnaatitaaffii taamaalilluni killeqalerput. Naalakkersuisut utaqqiisaasumik Naalakkersuisut allassapput tassa nalinginnaasumik piginnaatitaaffeqarunnaarlutik, nutaanik aalajangersaasinnaanatik aningaasanik nalilinnik annertunerusunik akuersissuteqarsinnaanatik. Marlunngornermi Qanorooq qinersinissap samminissaata saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartunut qinersinissaq ippassaq suaarutigereeraalu Inatsisartut upernaaru ataatsimiinnissaanni aalajangiiffigisassatut siunnersuutit oqaluuserineqartussat annertuut soorlu aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut mittarfiliornernullu aningaasaliissutissat oqaluuserineqassanngillat. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ukiuni arlaqartuni oqallisaasoq taamatullu 2014-imi Inatsisartunut qineqqusaartoqarnerani annertuumik qineqqusaarutaasimasoq Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinneranni allanngortinneqartussaagaluarpoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ukioq kingulleq septembarip tungaanut tusarniaassutigineqartoq inuiaqatigiinnullu aningaasarpassuarnik naleqarsinnaasoq aalisarnerup iluani soqutigisalinnik soorlu KNAPK-mik Sulisitsisuniillu annertuumik isorineqarpoq. Isornartorsiuisoqaraluartoq annertuumillu oqallittoqaraluartoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni siullermeerpaat amerlanerussuteqartullu akuersissutigalugu. Aalisarnermiit mittarfinnut saariarta. Una mittarfik piffissaliussaq malinneqassappat septembarimi tallillugu aallartinneqartussaagaluarpoq. Aamma Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaa Qaqortumilu mittarfissap aningaasaliiffigineqarnissaat Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnerminni aalajangiiffigisussaagaluarpaat. Mittarfiliortiternissanut aningaasat avataaniit atorniarneqartut ikinngillat. Mittarfiit pingasut sanaartorniarneqartut katillugit 3,6 milliard koruuneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taakkunannga 2 milliard koruunit missaat avataanit taarsigassarsiariniarneqarput. Aningaasallu taakkua mittarfiliorniarnernut pilersaarusiortunut, tassa Kalaallit Airports A/S-imut taarsigassanngorlugit ingerlateqqinniarneqaraluarlutik. Inatsisartunut qinersisussanngornitsinni mittarfiit marluk tallineqarnissaannut taamatullu Qaqortumi mittarfiliornissaq pillugu politikkikkut suliat qanoq pineqassanersut Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen ualeq manna aperaara. Taanna siullermik ima akivoq. Tassa taama aalajangertoqassagaluarpat suli aalajangertoqanngilaq Inatsisartunut qinersinissaq qaqugu pissanersoq. Aatsaat tamanna pissaaq Inatsisartut immikkuttumik ataatsimiiaqqusaallutik marlunngorpat marsip 13-ianni inatsisimi siunnersuut qinersinissamik imalik ulluliisorlu taanna siullermeerlugu aappassaanerlugu pingajussaanerlugulu naammassillugu aalajangerpassuk aatsaat Inatsisartuni qinersinissaq qaqugu pissasoq aatsaat tassani suaarutigineqassaaq. Suaarutigineqassappat qinersinissaq qaqugu pissanersoq. Taava tassanngaanniit, piffissami tassanngaanniit, tassa marlunngorpat tamanna pissappat, marlunngornerminngaanniit marsip 13-ianninngaanniit suliat maannamut ingerlasut tamarmik unikkallassapput, Inatsisartutigoortumik suliat, aamma Naalakkersuisutigoortumik suliat, aatsaallu aallarteqqinneqarsinnaassallutik, nutaamik qinersineq qaangiuppat Inatsisartut nutaat ataatsimiigiaqqippata, inissitsisereerpata, Naalakkersuisunut pilersitsisereerpata. Tassa aamma imaappoq mittarfiliornissaraluit taakku unitsikkallarneqartussaassapput. Tassami Inatsisartuni aalajangigassartaat, aamma Naalakkersuisuni aalajangigassartaat taakku unikkallartariaqassapput, piareersarnerit assigiinngitsut soorunami taakku ingerlanneqarsinnaapput. Kisianni aalajangiisoqarsinnaanngilaq qinersinissaq nalunaarutigineqarneraninngaanniit qinersinissaq qaangiunnissaata tungaanut. Oqaluuserisassanut ilaagaluarput aalisarnermut inatsit taanna 2014-imi aamma oqaluuserineqartupilussuaq. Taanna aamma kinguartinneqassava? Tassa oqaluuserisassat tamarluinnaqqissaamik oqartarnittut kivipput. Kivissapput qinersinissaq marlunngorpat 13. marts aalajangiunneqassappat qaqugu pinissaa. Taava tassa upernaaq manna ataatsimiinnissamut piareerikkaluakkatsinnut oqaluuserisassat nassiussat naalakkersuisuninngaanniit, Inatsisartuninngaanniit, ilaasortaninngaanniit, partiininngaanniit taakku tamarmik unikkallassapput aamma ingerlaannarlutik tiguneqarsinnaanavianngillat qinersineq qaangiuppat aatsaat nutaamik saqqummiuteqqeqqaarlugit, nutaamik isummerfigeqqeqqaarlugit aallaqqaataani aallartinneqartariaqassapput. Aa, tassa imaappoq aalisarnermut inatsit aallaqqaataani aallarteqqinneqassasoq Inatsisartunngortullu. Naalakkersuisunngortussat aalajangiussimassappassuit aalisarnermut inatsimmi taamaattumik imaluunniit allaanerusumik saqqummiussinissaq taava taanna aallaqqaataaninngaanniit aallartissaaq. Makkumi Inatsisartut siunnersuutaat nalinginnaasut massakkullu tigoriikkassat tamakku qanoq pineqassappat? Tassa tamarmik kivissapput. Aatsaat qinersineq qaangiuppat qanoq pinissaat isummerfigineqassalluni. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen, qujanarsuaq maanga peqataagavit. Qujanaq illillu. Sammisamiiginnassaagut. Qinersinissaq suaarutigineqarmat Inatsisartut ataatsimiinnissaannut siunnersuutit oqaluuserisassat atorunnaartussanngorput. Naalakkersuisullu sulianik nutaanik taamaalillutik aamma aallartitsisinnaajunnaarlutik. Upernaaq manna qinersinissaq. Naalakkersuisut qinersinissaq suaarutigineqarmat maanna naalakkersuisuugallartussanngortut pisinnaatitaaffiat killeqalerpoq. Naalakkersuisut utaqqiisaasumik naalakkersuisuugallassapput, tassa imaappoq nalinginnaasumik pisinnaatitaaffeqarunnaarlutik, nutaanik aalajangersaasinnaanatik aningaasanik nalilinnik annertunerusunik akuersissuteqarsinnaanatik, suliat ulluinnarni ingerlasut taakku kisiisa sammisarilissavaat nutaamik qinersinermut kingorna naalakkersuisuni nutaanik pilersitsinissamut tungaanut. Naalakkersuisut Inatsisartullu ilai angalaleruttorput, marlunngorpallu qinersinissaq ullulerneqartussaammat ulloq taanna nallertinnagu suliatik unitsillugit nunatsinnut uteqquneqarput. Ungasissuminngaanniit tikittussaapput angallannik pissutsit ilaatigut erloqinartortaqarmata nalunngisatsitut. Taamaattumik sapaatip akunnerata naanerani maanga tikeqqinnissaat neriuutigaarput kingusinnerpaamillu ataasinngorpat tikereersimassasut, taamaalilluta sapinngisamik pisinnaasut tamarmik. Qinersinissaq sammiinnarallassavarput suli. Qinersirussanngoratta illuatungiliuttut nuannaartut allat nuannaarpallaanngillat. Qaammatip tulliani qinersisussanngornerput naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ippassaq suaarutigimmagu Partii Naleqqap siulittaasuata tamanna uggoraa. Aalisarnermut inatsisassaq qinersisussanngornerput peqqutigalugu upernaakkut ataatsimiinnermi oqaluuserineqarlunilu taasissutigineqartussaajunnaarpoq. Tamannalu peqqutigalugu upernaakkut qinersinissaq piffissaalluanngitsoq partiip siulittaasua isumaqarpoq. Tassuuna nikorfaqatigaara Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Tassa aalisarnermut inatsit ukiorpassuarni oqaluuserineqarlunilu isornartorsiorneqartarpoq. Minnerunngitsumik una kingulleq ukiaq akuersissutigineqartoq, inuiaqatigiinnut aningaasarpassuarnik naleqarnissaa soqutigisaqartunit ersissutigineqarluni. Pitsaanerunngila taanna aalisarnermut inatsit, Inatsisartut nutaat aallaqqaataaniit sukumiisumillu oqaluuserippassuup? Tassa uani ilumoorpoq, aalisarnermut inatsit pingaaruteqartorujussuuvoq, ukiuni kingullerni annertuumik sakkortuumik oqatsissutigisarparput. Tassami aalisartorpassuit sinerissamiittut massakkut pisassaqaratik allaat aalisarnermut akuersissummilluunniit pissarsisinnaanatik ingerlasut pissutaaqataapput annertuumik allannguisoqarnissaanut. Tassa selskabit ilaatigut pisassanik sippulinnik peqartut nunap inui aalisartuit pisassaqanngitsut, taanna apertuutinngilaq. Taamaammat una uagut ilungersuukkusukkipput, ilungersuukkaluaripput aalisarnermut inatsit upernaaq manna naammassineqartariaqartoq, ineriartornermi allani aamma inuusuttut peqataatinneqarnissaat taanna qulakkeerneqartariaqarmat. Hans Enoksen, kisianni aamma siunnersuummik allaqqavoq. Taanna aalajangiunneqarpoq nunarput aningaasarpassuarnik annaasaqangaatsiartussaassasoq. Ituaviukkaanni tamanna ajornerulissanngilaa? Uanga isumaqanngilanga annaasaqassasugut, aamma inupparujorujussuit aalisarnermi unittoornikut annaasaqarnikuupput, kisiannili inuit ataasiakkaat selskabillu taakku aningaasarparujussuarnik iluanaarput, soorunami nammineq iluanaarutissatik appassammata taamatut oqariartortussaapput. Uagut isigivagut nunap inui imaanngitsoq nunap inui selskabinut naleqqussassasut, akerlianik selskabit nunap inuinut aammalu inuiaqatigiit pisuussutaanut naleqqussartariaqarput. Inunnut amerlanerpaanut pisuussutit tunniunneqartariaqarput. Oqaatigereerpara nunaqarfinni isorliunerusuni allanilu massakkut Kujataani Tunumi periarfissarpassuaqaraluartut aalisarnikkut pisassaqartinneqanngillat selskabini amerlanerpaani tamakkiisumik pigineqalersimammata, taanna allanngortariaqarpoq inunnut amerlanerpaanut siaarlugu. Kisianni Naalakkersuisut tassa isumaqatigiissutaanni allaqqavoq imaat, aningaasarpassuarnik annaasaqaattut, siunnersuutaanni utoqqatserpunga, Naalakkersuisut siunnersuutaanni allassimavoq aamma illit peqataaffigisanni aningaasarpassuarnik annaasaqaataassasoq. Uanga isumaqatiginngilara taanna, soorunami amerlanerit taamatut isumaqarunik. Kisianni aamma aningaasarpassuarnik annaasaqareeramik inunnguit, aalisartorpassuit pisassaat nusunneqarnikuupput, angallataarunikuupput, ilami sorpassuartigut allaat skattimut akiligassaanik nanertugassinneqarnikuupput, taakkulu aningaasat annaasat eqqartorneqanngillat, kisianni selskabit iluanaarutimik ikilinissaat taakku ajunaarutissatut annertuutut taakkartorpaat, taanna illuatungaanut saatsinneqartariaqarpoq. Taakku namminneq iluanaarusukkunik aamma allat iluanaarsinnaaneraannut peqataasariaqarput. Tassami inuiaqatigiit pisuussutit pigisaat amerlanernut siammarneqarnissaat. Uani uagut Partii Naleqqammi ilungersuupparput, oqarnittut imaassanngimmat selskabinut angisuunut taamaallaat uagut naleqqussassasugut, illuatungaatigut taakku inuiaqatigiinnut massakkut naleqqussartariaqalerput. Kisianni Hans Enoksen, pitsaanerussanngila tamakkua aalisarnermut suliniuteqartut peqatigalugit Naalakkersuisullu, taanna aalisarnermut inatsit taama pingaaruteqartigisoq naqqaninngaanniit sukumiisumillu aallartillugu oqaluuserigaanni kingornatigullu akuersissutigalugu. GE, KNAPK allallu qaammatini 14-ini ataatsimoorlutik eqqartornikuugaat, oqartoqarsinnaanngilaq tusarniaasoqarnikuunngitsoq. Tusarniaanerit annertuumik ingerlanneqarnikuupput, qaammatini 14-ini aamma suleqatigiinnikuupput, oqarlutillu aap isumaqatigiippugut, kisianni uagut oqarpugut, isumaqatigiissutersi akuerisinnaanngilarput, pissutigalugu pisassat 40 procentii nunatta avataanut tuniniarneqartussanngorlugit isumaqatigiissuteqarnikuugaluarmata, uffalu nunatsinni aalisartunnguit licensimik kiilumik ataatsimillugit pisassaqaratik erloqillutik ingerlasut. Uagut akuerisinnaanngilarput pisuussutigut amerlasuut nunami allamiunut tunineqarnissaat. Taamaammat una manngertitaarluta allannguiniartugut. Partiit Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen, qujanarsuaq maanga takkukkavit. Illillu. Qeqqata Kommuniata ukiuni 18-ini borgmestererisimasaa Hermann Berthelsen Inatsisartunut qineqqusaarnissaminut piareeqqavoq, Sermitsiaq.AG ullumi taama allaaserisaqarpoq. Nunatta aningaasaqarnera qineqqusaarnermi avaqqussinnaanngilara, tassami isumaqartuarpunga aningaasaqarnerput oqallisiginerusariaqaleripput. Soorlu mittarfiliortitsinernut 3,6 milliardit koruunit atorsinnaagutsigit, taava inuussutissarsiutit allat ineriartortinneqarnerannut aamma akissaqartariaqaraluarpugut, Hermann Berthelsen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Hermann Berthelsen ukiut 30 sinnerlugit politikerisut sulereerluni siorna kommunimut qinersinermi qinigassanngortinngilaq. Nunatsinni imigassamik aalakoornartortalinnik atuinerput suli appariartorpoq. Tamanna Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa 2017-imeersut takutippaat. Imigassaq aalakoornartoq 370.000 literi 2017-imi nunatsinnut eqquneqarlunilu nunatsinni immiuarineqarpoq. Ukiumut siulianut naleqqiullugu 13.000 literinik annikinnerulluni. Ukiuni kingullerni 30-ni imigassamik atuinerput appariartuinnavissimavoq. 1988-imi imigassaq 688.000 literi nunatsinnut eqqunneqarsimavoq, ullumikkullu tassa affangajaa taamaallaat eqqunneqarsimalluni. Nutaarsiassat naatsut nunatsinneersut takoreeratsigit, nunanit allaneersut saaginnariartigit. 조선노동당 위원장이시며 조선민주주의인민공화국 Korea Avannarliup Kujalliullu siuttui naapittussanngorput. Nunat taakkua siuttui ukiut qulit sinnerlugit naapeqatigisimanngillat. Korea Kujalliup aallartitaat avannarlermiunik Pyongyangimi ippassaq naapeqateqareersullu tamanna nalunaarutigineqarpoq. Kujallermiut aallartitaasa avannarlermi tikeraarneranni Avannarliup kisermaassilluni siuttuata Kim Jong-unip ilaatigut naapeqatigai. Nunat siuttuisa naapinnissaat qaammatip tulliani, tassa aprilimi pissaaq. Tuluit Nunaannut sullissilluni kilitsissiaasimasoq Ruslandimeersoq Sergej Skripal panialu ilisimajunnaaqqasut nassaarineqarput. Taakkulu maanna Tuluit Nunaanniittut sianiginngisaannik toqunartutortinneqarsimasinnaanerat aarleqqutigineqalerpoq. Kilitsissiaasimasoq panialu ernertumik napparsimaviliaanneqarput, inuunerminnillu navianartorsiortut oqaatigineqarpoq. Susoqarsimanera misissuiffigineqaleruttorpoq. Suliarli 2006-imi pisimasoq assersuunniarneqarpoq. Russeq Alexander Litvinenko akerlerisamut nuulluni Tuluit Nunaannut nuussimasoq taamani aamma toqunartutortinneqarpoq kingornalu toqulluni. Puiaasaq allakkanik imalik aatsaat taama pisoqaatigisoq Australiami nassaarineqarpoq. Allakkammi ukiunik 132-nik pisoqaassuseqarput, juunip 8-anni 1886-imi allanneqarsimasutut ullulerneqarsimagamik. Aappariit Sonia Elman Kimmilu nassaartuupput, taakku anorersuareersoq januaarimi pisuttuartillutik puiaasaq nassaaraat. Puiaasarlu tyskit umiarsuaniit Paulomeersuusoq misissuinerit uppernarsivaat. Aappariit nassaartik Western Australian Museumimut qaammatini marlunni atukkiuppaat, tassanilu maanna saqqummersinneqarpoq. Timersornermit naggassiuteqassaagut. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni Nuummi juunip qaammataani pissartanngorniunnissaq nunatsinni Kommuneqarfiit Kattuffiata juulip naanerani atorunnaarsinneqartup KANUKOKA-p atorunnaarsinneqalersup KANUKOKA-p 250.000 koruuninik aningaasaliissuteqarfigaa. Tamannalu aaqqissuisuniit qujamasuutigineqaqaaq. Kalaallinik isertitsinersaavoq Lars Kommuneqarfiit Kattuffiat KANUKOKA Amerikap nunavittaani assammik arsarluni pissartanngorniunnissamut 250.000 koruuninik aningaasaliissuteqarpoq. Ingerlatassaq taanna immikkuusarissutut isigivarput aammalu avammut nittarsaasinermut kusanartumik nunatsinnik ilaqartissaavoq. Taannalu tassa taamaalilluta immikkut tapersersorniarlugu aalajangiiffigivarput. Assammik arsarluni nunat tamalaat Nuummi unamminiassaat aamma immikkuullarissutut isigineqarpoq. Uani pingaarnerpaarpaatut isigisariaqagassaavoq nunatta kusanartumik avammut nittarsaaneqarnissaa uanilu aamma aaqqissuaq annertoorujussuaq ingerlanneqartussaavoq siullerpaamik nunatsinni, tassa nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermut annginniunnermut ilalik. KANUKOKA-p aningaasaliissuteqarnera Pan Am 2018-imi aaqqissuisuni ataqatigiissaarisup qujamasuutigaa. Qujamasuutiginerujussuarput taamatut aningaasat pisoqaqqassinnaammat. Iserfigissannginnatsigit aningaasat ujartornerani aporfiit assigiinngitsut nalaattarsimagatsigit taavalu taakku aningaasat tunniunneqartut assut atorluarneqartussaassapput. Pissartanngorniunnissami nunat Amerikap nunavittaaneersut 12 suli tamarmik peqataanissamut nalunaarsimanngikkaluartut pissartanngorniunnissaq 15 millioner koruuninik aningaasartuuteqarfiussasoq missingersuusiorneqarsimavoq. Missingersuutillu malillugit 1 million ataatilaarlugu atorfissaqartippagut suli. Kisianni taakku periarfissaqarluarpagut suli aamma ujartussallutik nassaariassallutik. Kisianni oqaatigisattut missingersuutiginnaapput aamma imaassinnaavoq aningaasartuutit annikinnerusut. Aningaasalli amigaatigineqartut pissarsiarineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Qulakkeerniarsarisugut piffissarlu atorluarlugu suli piffissaqarpugut. Neriuutigilluarparpullu aamma maajip tungaanut ingerlannissaanut, qanoq taakku aningaasaliissussat suli ujartorneqarnerat ingerlatsissallutigit. Pissartanngorniunnerlu aningaasatigut amigartoorfiussagaluarpat tamanna nunatsinni assammik arsarnerup silarsuaanut kinguneqassanngitsoq KANUKOKA-p aamma qulakkeerusuppaa. Naatsorsuutigineqareermat Aningaasatigut isertitassat tamakkiisumik isertinneqanngippata kattuffiup kommunini illoqarfinni timersoqatigiiffinnilu sullissinera aamma kalluarneqariaanaasoq. Amerikap nunavittaaneersut assammik arsarlutik juunip 15-ianiit 25 tungaanut pissartanngorniutissapput. Tassalu Qanoruumi unnummut takusikkusutagut. Nutaarsiassanik malinnaarusukkukku tamakku KNR.gl-ikkut malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.